Аҭареи Ракьаҽи рынхаҩцәа гәыԥҩык реизара Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача азҵаара аӡбараҿы ицәырҵыз аҳәоу еиқәымшәара иазкуп. Уи дара агәҭынчымра рызцәырнагоит. Иазгәарҭоит аҳәынҭқарратә мчқәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аппозициа ахаҭарнакцәа ицәырҵыз аимак ԥхьаҟа еиҳау ашәарҭарахь ҳкылнамгарц азы еицырзеиԥшу ӡбамҭак иазааирц. Аҳәынҭқарра ҳамоуп ҳара. Аҳәынҭқарра апрезидент дахагылоуп, апремиер-министр, апрокуратура ыҟоуп, налоговый инаркны иаҟам, авласть аҿы иаҭаху зегьы ыҟоуп. Министерство юстиции ҳәа ыҟоуп, абарҭ ирыӡбартә иҟоуп абри аус. Сара исҭаху исҳәарц убырҭ, нас, аҳәынҭқарра инахаҳаргыла. Иаҭахугьы, иаҭахымгьы ҳнапы ҳҩахо амҩаду, ҳахәыҷқәагьы амҩаду ианырҵо иалагеит, уара, ҳа ҳтәқәа роуп урҭ ахәыҷқәа иану. Ҳара итәымуаҩ ҳәа аӡәгьы дҳамам, имцхә ҳәагьы аӡәгьы даҟаӡам, бара Аԥсны. Ҳара ҳмаҷроуп есымшагьы ҳԥырхагоу. Ҳашмаҷугьы еимаҳкуагьы иҭахӡамкәан, иахьа еимаҳкуа ари Путин иҭахны, иҭахыҵәҟьа иоуп ҳаиқәзырхазгьы, иаша уҭахызар. Абра даан иԥсы ишьаргьы ҳа ҳзын акыр иаԥсами Аԥсны саҟан ҳәа. Абра дахьаауагьы егьимыхьчо, иара мацара дахьааиуазгьы иахьчоит абри Аԥсны. Мҩас избо убриоуп, аимак-аиҿак иааҟәыҵны, аимак-аиҿак иааҟәыҵны. Убри ишырӡбаз, аҳәынҭқарра ишаӡбаз убас иҟарҵарц сҭахуп сара. Еизаз ааԥхьара ҟарҵеит фактла ишьақәырӷәӷәам ацәажәарақәа ауаа ирыладмырҵәаларц, аҳәынҭқарратә институтқәа русура иаԥырхагамхаларц, ҳҳәынҭқарра аҳаҭыр ладмырҟәларц, азиндырҩцәа адыԥхьаланы иҭырҵаарц аимак зхылҿиааз аиқәшаҳаҭра, ахатәы политикатә интересқәа ираамҭам уажәы аҟәыӷареи ачҳареи анаарԥштәы аамҭа ҳҭагылоуп рҳәон анхаҩцәа. Нельзя вести себя так, как организованная секта. Хәыҷык Аԥсынра уазхәыцроуп, хәыҷык аԥсуара уазхәыцроуп, хәыҷык ууаажәлар уазхәыцроуп. Иахьа ахәыҷқәа рыбӷа надписқәа кыдҵаны агород иалаҵаны ирымоуп. Убри збеит сара 2016, 15-й год, Украина санааз, Киев. Я не сомневаюсь, что сегодня не только оппозиция выражает своё мнение, не только они рвутся к власти, но есть у нас свои внутренние враги, которые проплачиваются с Востока, и они подталкивают их на это. Абас иалагеит апроцессгьы Украина иахьа иҟоу жәбоит, абри иахьа ҳкылнагоит ҳаргьы, ианаамҭа хәыҷык ҳҽаанаҳамкылар. Насгьы ианнеиуа от имени народа ҳәа ицәажәо. От имени народа ҳәа дцәажәар ауеит адепутат от имени своего округа ҳәа. Ирхашҭзар ҟалап, дара аҳәынҭқарра аныркыз, Даҭо Шенгелиа дааганы грузинский флаг ахаргыланы Пицунда иантәаз. Ирхашҭзар ҟалап уи ашьҭахь еиҭа авласт аҟны ианнеи, ореховая мафиа анаарҵоз МВО дааганы краниҿарҵоз. Иаҳдырқәо рацәоуп, зегь ҳадмырҳәааит, рҽааныркла. Насгьы шәара авласт аҟны шәанааз акәӡами Лукава данушьҭыз? 2 миллиарда, когда деньги платили, расплачивались в администрации президента. Это не при вашей власти было? Паспортизациа ҳәа митингқәа ааӡаны дахышәхуан Анқәаб. При Анқәабе то, что было построено, начиная с Псоуа до Ингури, школы, интернаты, садики, дом культуры. Кто-нибудь из вас при вашей власти хоть сделал одну крышу? Вы можете показать, заснять маленькое здание, хоть одноэтажное? Аӡә Ладар, если я не ошибаюсь, бывший глава администрации Гудауты. У нас парламент слишком молодой. Дорогие мои, парламент наш молодой, а молодёжь ааҳгароуп ҳҳәеит. Нас Байдени Пелоси реиԥш ара дом престарелых ҟаҳҵома? У нас есть свой совет старейшин для этого. Мы подтянули молодых специалистов. Раз у нас парламент слишком молодой, недееспособный, значит, у нас генеральный прокурор молодой, у нас председатель СГБ молодой, у нас министр юстиции молодой. Еизаз даҽазныкгьы иазгәарҭеит Аԥсни Урыстәылеи астратегиатә усеицура шрыбжьоу иазхәыцырц, излеимадоу ахырхарҭақәа жәпакы шыҟоу, убри аҟнытә Пицундатәи адача азы аиқәшаҳаҭра зынӡа мап ацәкра ҳтәыла аԥеиԥш ишаныԥшуа, ашәҟәы аиҭакрақәа аҭахуп ҳәа зҳәо ҷыдала, цәаҳәала иарбан иԥсахтәу рҳәароуп, егьырҭ зегьы баша цәажәароуп ҳәа ргәаанагара ҳацеиҩыршеит иахьа еизаз. Апрезидент даҳҭахума, даҳҭахымума, ажәлар далырхит. Ажәлар далырхызар, аӷәра иара иркны, исрок нҵәаанӡа убранӡа ус иҳаруп. Ахаҳә игәыдҵар, аҳәынҵәа игәыдҭәалар ҳааҟәыҵны. Аграница ааркны, иара ианааԥыригалак аграница аҟан, нахьхьи инаирклак, ақырҭуа убриоуп ииҭаху ашырҳәа иҿааихоит, Аҟәа ҳлаган ҳалҭеиҵоит. Нас аурыс уҳацхраа ҳәа иаҳҳәоит, дызлаҳацхраауеи арахь? Уаҳҭахӡам ҳәа иаҳҳәахьеит. Мы хотим, чтобы всё было нормально у нас. В 92-м, 93-м году, когда война началась, мы дружно вот так крепились друг к другу. Сегодняшний день разногласия между нами идёт. Мы не хотим этого. Мы хотим, чтобы всё получилось у нас в нормальном виде. Сегодня решается наша судьба. Если мы грызём друг друга, у нас ничего не будет. Впереди ничего не виднее у нас. Ажәлар ирымазароуп рмилаҭ амаӡа. Иҟалап иахьа ҳазлацәажәо атемагьы урҭ амаӡақәа ируакзар. Убри азы мыцхәы ҳаргамара уашәшәырахар алшоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.